Channel Smartphone Price ទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមានទូរស័ព្ទថ្មីចំនួន 4 model ដើម្បីដាក់លក់ក្នុងតម្លៃពិសេសហើយនឹងមានទូរស័ព្ទមួយចំនួនគឺមានការបញ្ចុះតម្លៃជាច្រើនរហូតដល់ជិត 50 ដុល្លារណោះអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំយើងមិនខំណងបាទអញ្ចឹងអ្នកដែលចូលទស្សនាវីដេអូមួយនេះកុំភ្លេចជួយ Subscribe Like និង Comment ម្នាក់មួយជួយ Share ឲ្យ បាន 4-10 đón các bạn đồng bào video dương miền nam mới cần trán đồng bào bom phun dương bạn đặt tua đầm nắng này ca lụt mình cho đầm lại tua được sập thay chấm luôn buôn mùa đẻ chẳng khi dương đừng chụp khi mình tại trận nít chụp chấm mùi đừng tua được sập đang buôn cường luôn tại chẳng khi dương khơi tua được sập chấm luôn buôn mùa đẻ đấy bạn tua sập thì mùi kia đấy cứ Oppo Reno 2F đầm miền đầm lại pi rồi bay rồi phần buôn là để ca vì muốn cứ viên đầm lại บูนใบรอยไซส์สมบูรณ์นั่นแหละคือยังนั้นคือมีฟรีหมดเซตคือมีแคสซาวด์สกรีนหนึ่งฟรีพาวเวอร์แบงค์มวยพองจำนวนพาวเวอร์แบงค์นั้นคือโดยเฉลี่ยมวยเมินมิลลิแอมเปียร์แบบเนี่ยพาวเวอร์แบงค์มวยเนี่ยพาวเวอร์แบงค์มวยแบบนี้พาวเวอร์แบงค์จังกลุ่มประเด็นตรงนั้นคือฟรีพาวเวอร์แบงค์ดูขึ้นนี่แบบจังตัวโทรศัพท์โมเดลที่ปีนี้คือOppo A7 Mark 1 เอสามมวยสอรี่บ้านแต่มีกำไรข้างคราวจำนวนใบกรอบจังเล็กน่าสมบัติเวชจำนวนใหญ่ประต่อเตียนนู้จำนวนคอยจังนี่คนดำไล่ก็คือไม่มวยร้อยเจ็ดสิบสามบุญดอลลาร์ตัวซับตีใบโมเดลตีใบคือตัวซับอัพโปเอพรัมปีปอนอภัยแรมใบจีหนึ่งเมมเบอรี่64 จีแต่มีดำไล่มวยร้อย64บุญดอลลาร์สมัครเพียบด้วยกับกรอบได้ฟองดูดีซาเวชคือแบบเพชรไทยสี่คือออเชียง เอสามมวยเดียดมวยแสบหมอกให้น้องมาเดาประตูมีปีปอบ้านคืออโปอโปเอดับปีเติมแต่ใจทำไมบานตอนแต่มวยสับได้บ้านโอ้มือโปมาโอ้ดันมีโดยคล้องกรอบสรีบิดปิดจังมาเดาอโปเอดับปีนี้คือยืนดำลายเอาไว้คือมือโรยมาไพ่บนบนแหละแรมใบจีหนึ่งเมมเบอรี่อย่างเงี้ยมือออฟเซนแบบอันนั้นมาเดาทำไมบ้านตอนสดดัง ไปเดียวเนี่ยโอเคแรมไปจีเมมเบอร์32จีบ้านOppo A10ดับปีดำไลเวียมือร้อยมาไพ่ประมาณบุญดอลลาร์สมัครเพียบก็คือเวลเลอร์A5FFacebook YouTube Messenger นั่ง call video นี่ไอ้นั่งไอ้เล่นเกมคอมพิวเตอร์บ้านคอมพิวเตอร์ชมครบเกมต่างๆแจ้งคอมเพลตตัวสับ Oppo A10 มีฟรีชนังกะชนังแซกกาสรามสกรีนนั่ง power bank ให้ฟรีดักสินจุนมาเพย์ปรามแคดกรองรีเทนี่ต่างๆคอมเพลตบางปอนคอมเพลตช่วย subscribe นั่ง share video นี่พร้อมให้นั่งมาได้ทำไมมือได้คือ Oppo A7 A31 ดัมไลเวียคือมือร้อยเจ็ดสิบสามบุญดัมเมียนตุ่มโฮมแรมบุญจีเมมเบอรี่มือร้อยมาเพย์ประมาณใบจีได้ฮาร์ดรูมหนึ่งไอ้กล้องมาราเวียเอไอทริปอดกล้องมาราจังคือยืนเขียงหนึ่งใจลมอัดตัวซับในมวยหนึ่งมวยจนได้เหมือนตัวบวกเวียคือยืนเยียบไปจนได้อัดระบบเรโนทูแอปมุ่งเกย ฉันยังไม่ต่อเรโนทูแอปเรโน่ทูแอปยังนี่คือเวียดำไลไปรอยปรำบุญดอลลาร์เอกรังเวียคือจีบเพปอาร์โมเลตตุ่มโฮมประมวยจอยปรำเองแต่มีนรีสโซลูชันเวียดอปแปดสับคุณภาพความประมวยหน่อยแบบเพย์ได้เอาชิ้นมือแทนกำรัดเวียคือกำรัดฟูลเอชดีเพลอันนั้นเนี่ยให้เป็นเมียนกำรัดสไตล์แข็งเลยเวียแบบคือบาร์มันโลใจมองแบบกำรัดนั้น จังยอมนิสันบาดสั้นก็มาอีกทีเยอะนะบานมือล่ะจะมือยืนกล้ามร้ายบาดโลดบาดโลดแบบนี้ตัวสับทำไมแบบแต่บาดแต่มือมองดำไหลใบร้อยสามใบร้อยปรับบุญดอลลาร์บาดคอมเพลตเรโน่ทูแอปกล้ามร้ายขังกลายคล้องบุญกรอบซูมบานประมาณดองบาดซูมเบียซูมบานดับบาดดับดองเนี่ยแทสมันสมันบาดได้สกอร์ได้จังก็เพลตตัวสับเรโน่ทูแอปต่างหากเนี่ย เอทิเวตมาเซ็นมาเพลย์แบนขึ้นยัง
power bank mà đặt power bank kia này hay hay còn miền lô ở k e đập bây giờ ai đập pi để bạn đầm lay trầm tại đập pi đờ là đập thành chun thay đập thành chun cục khát cong mũi đờ là này từ sát oppo e hay oppo reno 2 app vậy ba camera hàng một mũi máu bập zip zip vậy cop series bạn riêng gì này mới mới thì gì lôi lôi camera lôi rồi hai là năng vi miền smart phim ai trăng vi nó capia đòi cầm hôn gorilla cái là phải chẳng vi capia cái chọn thằng một thằng cái đòi cầm hôn coni chẳng thằng một biết cái chọn thằng cái rồi cái chọn hai thì miền cái lại scan điểm này nó thằng người trăng riêng tiền lôi và tu sam mùi đi chẳng còn play reno thu ai hai năng cho nên bắt đầu bảo vệ tiếp từ viên viên tổng nguồn camera hàng cầu này buồn crop để crop mềm ở phía crop cô ở phía size sắp làm bay megapixel hai crop bắt đầu chia ultra wide làm bay megapixel nâng bắt đầu tiếp pi megapixel chia black and white nâng một crop trong cầu cứ depth sensor tổng hôm pi megapixel luôn cái này hai bên miền tổng hôm thọ buồn pon milliampere miền đôi xã mò chỉ là phép phép xí miền đôi rôn đó cá nâng rôn một phong xong lên nâng phản cao chắc rèn nâu thu áp đấy cứ bia bê chanh được bóng đi chạy bây rồi học sắp bóng đồn là mà đó phải chạy bóng đấy cứ biết so tại bây rồi còn buồn đồn là được sao vì chết chanh rèn nâu ở vì chanh rèn nâu thì mấy cái rèn nâu xì chắc nệ đã chọn bàn rèn nâu thu áp cứ lò mạch họ đó rèn nâu xì cái bàn đấy được sao vì miền scan đến này lấy camera phóc nâng ekran super AMOLED tiền chẳng xâm rạp nhóm cứ vô phần nâng cứ lò yeah ok chẳng tu sạp và tọa tiết dương năng chụp Oppo A31 Oppo A31 nữa cứ dương chụp như bàn tay tiết này dạ ta dương bà tọa tiết chụp cho mùi khi nhóm bà tọa cho mùi năng tu sạp Oppo A31 dạ Oppo A31 nữa cứ bia chân nơi thường ngày thì đọc buôn khai cùng phẹt cho năm phí con mà thấy đã về miền non của việt cứ chia plastic bạn chẳng là hàng cái miền miền chỉ là chọn chia plastic à po mùi nít cứ về sủi như sau miền nam và lạ một điểm này hàng non về nắng hai ở về miền tùng nguồn mà rồi 80 gram là miền thamo buôn pon pi rồi sam sắp liền về chẳng về thamo với bà hai ta e phèm e bà hai đây được cái này phần tái đời xa về chia một phép đôi sạc mò micro usb chia một phép sợi chặt này chẳng vì ở đôi Oppo A5 thì còn thấy cứ bán đôi sạc mò và phép Type-C chẳng là o chiếm mà tại vì việc o là năng tích một cái cả và plát là sao chỉ vì chiếm một đều thông mấy đạp làm lăng sân mà thông mấy bạn hai bên screen biết cứ ở trong của việc thẩm mục nó cứ chiếm một phép IPS LCD là miền cũng rất là hai cũng qua lôi một phép pixel chẳng việc đó Full HD bạn hai vì miền tầm hôm của mỗi chiếc làm ứng đại miền aspect ratio viết cứ mà phép đôi phẩm buồn hay đặc biệt là RAM 4G, memory 64G, hay vì ai mình thay micro SD card ban tiền, và hốt đó là 256G, hay là camera là bảo vệ nâng cư khẳng khảo mình bày crop, lượng ôm là lượng phát muối nâng cả lại scan điểm này, hay nếu khẳng mốt về đọc sau ban đòi pra mục scan mục. Hay dừng một to tiết camera viết cứ miên ở tầm hôm main sensor viết cứ đọc pi megapixel bột cho môi nâng lên micro macro pi megapixel hai nâng camera không có viết cứ miên phẩm bay megapixel mưa tam website mà operating system mà viết cứ OS viết cứ đặt Android phẩm buôn này bạn đọc Android đọc thế hai cho môi sau đó skin của viết cứ bài của viết color OS và mỗi chơi đọc pi hai về miền bậc wifi chỉ là cái nè miền bậc wifi của máy đọc pi miền bluetooth version pram miền run dot k on chất lượng đôi micro đã phải nhà hai bạn mình chia tu sắp lùng đập thay vì cả cho những máy lùng phân khô trên pi tu sắp để chia lùng đập thay vì cả bảo viết sắp được chiếc đồng máy pi ổ chiếc hai thép xí cứ lòi tại riêng với cứ sạc, tầm khán cứ model A31 cứ tầm khán cứ riêng với app camera chụp ảnh, tầm
cầu chắc thì dương nào trong chiều tụt sập đi bán ai để tô mà lấy nhom lần đây đã nở lưỡi còn nắng rưỡi có mưa lính cho chan vào Facebook hoặc nhom hàng cầu hay tụt sập cứ đầm lại mà rối chặt sập làm buồn là free chăn cá chăn sát cá sound screen hay nâng power bank chấm nuôn mỗi mơn mili ampere mỗi tiệt nâng đặc trưng chun một phép răng khác rồi còn chắc thì dương chụp mà đeo và to tiết cứ Oppo tôi còn đi mua chưa xong Oppo A Pram Pi Pon Pay chẳng A Pram Pi Pon Pay RAM 7G nhìn RAM 7G RAM 4G chả nhưng lượng nhưng mà bằng hai lượng ní cứ nhìn RAM 7G hay nâng memory với 64G đa về cứ sử dụng từ nâng A sản môi mình đấy lại còn bị tranh muốn xong mà tập hiệp với ai phá bài khăn nè kho tập đầm lại ní mà bị tranh được bố cứ đi chia một rồi chắc sẽ còn buồn lâu sau để nói xong buồn như vậy chắc chỉ ở cả lo đó xa cả lo đấy hàng cao biết cứ đôi và phép thép xì những sản lãnh tu sắp để mình đôi thép xì vậy thì mỗi cứ việc ở chỗ mò sạp quẩy hay việc viết thép xì cái chuyện đôi international là những ai cờ dạ tu tàu cái chụp phở đôi và phép xì tên thế này cái dương phở đôi tu tàu chẳng cái dương vô thép xì là hai nâng dương tầm mơ tí các bạn bớ sạch viên tên máu Oppo A Pram dạ ba phone các bạn chẳng chẳng đã video nó lời càng mơ bạn Oppo A Pram nắng vì sạp đòi Kalo F của mùi chất sôn mùi đòi Android person của bốn đấy đã miền RAM 7G nâng room bia RAM memory bia từ 64G hai viết đồng nạc ca đòi Qualcomm Snapdragon của mùi đòi 65 nhé nếu kia chia sẻ mặt tiếp bỏ A Pram thì còn phải cứ với chiếc cầm rất bằng cua môi lo đèn camera vậy chắc nhiều người chạy camera đẹp thả camera phía miền sài khai nhớ này chắc camera phía còn có mình dùng nó bay crom vậy miền cái lại scan miền này mối đã chom cái lại lo nâng khám mốc miền mới crom hai là miền thomo với cứ buôn pon miền pe chieng được như thế chăng Oppo A Pram cứ chơi dùng được lo sản phẩm bằng pon là miền thảo cà tây tuyết tại ai lên game cầm rất mà xung bàn tràn một phép này chẳng hình như complex Oppo A Pram Pi Pon mà thay đã miền ở lâu nhóm lưu xo là mà bó thì cứ bó xo ở miền bó khám áo chứ miền là bó xo RAM 7G nâng room với 64G mà khi chọn bán cứ tìm lại tầm nông màu lấy nhóm khẳng này máu hay thì gọi ai mơ nóng link cầm và phải complex chú subscribe video subscribe channel like video nâng comment mình lại mùi share bằng complex nằm bây giờ cả con trò nhưng một lúc tôi sắp mùi tất mấy nóng bằng máy thu thay đặc trình chún mà phây pram khát cả rộng cái complete nhé tạ chứ như nâng chụp kia và to tiết chụp cho mùi nâng tôi sắp Oppo A đọc bì và nếu thì chơi tôi sắp một đeo thông mây một trường Oppo A đọc bì tôi sắp đấy nhưng tương tế bàn viên màu được hay là dạy bì thằng ngày bàn dùng một lỗ nữa chương thì riêng này ai cũng mong bàn miền pi po miền po khmáu nâng po cái ha po sấy po khí po tê mít này thì riêng camera với cứ riêng nâng Oppo A Pram F đại smart tv ở trong đăng đấy bạn từ mới riêng bằng hàng trên đó chắc là nếu không bỏ vé khi bằng hàng tru mà cứ về miền ekran cầm mũi chân mà phải biết yến để vị trí cầm rất HD plus và chỉ cầm pro rồi mà phải HD plus là miền thơm mò buôn pon pi đôi 30mAh hai vía miền scan miền này nó kháng cáo miền camera pi hai nó scan mốc đang là miền scan mốc mà vô chạy chia scan mốc ở lâu lõ tôi sẵn cứ slim tôi lõ nhưng sẵn lắm tôi sẵn sẵn lắm có khám áo chìm tôi xa kháng khói vía đại liền lẹo này cực tròn ấy sắp bóng bệnh sorry cực tròn nếu sắp bóng bệnh nó đánh bó khám áo mới khơi chúc bạc hả bị đánh tầm này bờ mưa ở phố này bạn xong là rộng không ạ à? Thì đánh tam phần lưu mà ồ khó giờ đi đầm lấy trăm đây mà rồi là phê buồn này tu được sắp đầm lấy xong là thiết bà hai lần e pram e thì dân score lại là e pram e thua lọc prà nếu không dây dùm rạp ở tu sắp đạp bằng cua ấy chân này chồng mà flex chip ấy nhỏ miền lội miền cầm đạp bằng cua kẻ mid range đạp thạc vịt ca chân này dân complex chạy tôi một cái nhóm tại lời channel smartphone price đóng lấy cứ chỉ được sống khăn được lòng chẳng để được mặc nhau
cung cấp hết càng tài bị xẻ chẳng complete tạm đàn đang học nghĩa nấu video bản tổng tiết chụp cho mỗi nhóm giờ bị cả lộ tụt sập máy nên mình tập chẳng chỉ trong cái ấy xong chụp điệp lia bom ổn đang học nghĩa chụp nghĩa nấu video cái ấy complete chụp subscribe like nâng comment share video mình nhận mỗi phong nằm bên chỉ cả lượng tổ chức ở nhóm thua video bản tổng tiết nhóm đồng minh video chạy đồng đội chúng mình đang phải bỏ ra miền chia nằm phải computer nằm tụt sập đáy cho bom ổn đang nghĩa bom ổn miền trong ngõ được trong miền video xuống nông phố ai comment nâng cái ấy. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.